Hasini roha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dehamu amanami dohot inanami nahina holongan tapamanat ma nagabe turpuk jamita dihita di bagasan partikianon himana tarenet sian 2 Korintus bidusada mamukamai sian ayat 15 Rodi ayat 24. 2 Korintus bidusada mamuka sian ayat 15 Rodi ayat 24. Songonon madidok disi. Mangasahoni tibuhiat dohutahi romanopotamu asa 2 hali hamu marlas ni roha. Naeng mamulus doau sian hamu lahotu Makedonia. Jaladung sian Makedonia mulak tu hamu. Asa hamu pataruhonau tu Judea. Marneang ni roha doau tu mahii. Manang marguru tu sibuk do tahiki. Gaberap dohot gaberap dapot diau hata ulo. Dohot hatadang. Alai haposat do debata. Edang jupang dihami hata ulo hugut hatadang. Ay Jesus Kristus anak ni debata nakubarita ho kami tuhamu. Rap dohot si Siluanus dohot si Timoteus. Dadagabe ulo ibana dohot dang. Tunghot do hata ulo marhite-hite ibana. Ay manang piga baga-baga ni debata gabe ulo do di bagasan ibana. Jala marhite-hite ibana do. Amen. Bahen hasangapon di debata marhite-hite hami. Alai debata do pahoton hami. Rap dohot tamu tu bagasan Kristusi. Jala dimiyahi hami. Laus ibana do sumahap hami. Jala dilehot do tu bagasan rohanami patujului. Imatod dihi. Alai debatado hujou saksi ni todiku. Babuah hamudo bolani upahen sorodo peau tu korin. Edada naeng mangarajai haporsya munahami. Akka pangurupimuna dohami dihalalas ni rohamuna. Ainaung ojak dohamu di bagasan haporsyao. Ima sahatna. Dehamu amang dohotamu inang sudedo hita na mangulu di hasyanganon punya rancangan, punya keinginan, punya cita-cita. Jalanong mate do hita molosomian be arohaon na sisongoni di bagasap kita. Dinalaho pasauton manang patukon saluhut tutu amang dohotamu inang rikot do tapak ke pikirata. Rikot do taida ng peluang na memungkinkan mendukung tua kasakapi. Bahkan mungkin rikot do taboto nagabe di dia inganan hapeakan diganuk aka ulaon ubuk tua kanata parsitai. Jalamolo so tapak kenoni sudah ka faktor pendukung na dirazumi rohatta inalaho mendukung sakaptai satabi dolmanao to do hita disi. Alai didok debata jala dipaloas debata segala sesuatu yang memungkinkan faktor pendukung yang boleh kita berdayakan potensi dari diri kita masing-masing harus semaksimal mungkin dipergunakan untuk rencana manang untuk mewujudkan apa yang kita inginkan boleh terjadi, boleh terlaksana di dalam
keberlangsungan kehidupan kita masing-masing. Halayamang do tamu inang digijang ni saluhut nai adong do hape na tumibbo si anak kay. Ternyata di luar dari faktor pendukung yang boleh kita pakai dalam hidup ini untuk mewujudkan segala sesuatu, ada pribadi yang berdaulat atas itu. Dan bagaimanapun juga kita tidak bisa memberontak kepada kedaulatan itu. Adong hagugoon na bersifat absolut di dok, na manorda, na mangatur, na pasauton, sudeyak kana sinakapan ni rohat tadi ngoduan. Iban dok kape, jolma marsakap dalanna, alay debatado, napatot tulakan. Manusia hanya merancang, tetapi itu yang memancang. Yang ulu namang dohot tamuinang dada sito do turpuk, manang siahut lomoni roha. Gak bisa sesuka hati. Ada yang mengatur segala sesuatu, baik yang berhubungan dengan kepribadian atau dengan keinginan intelektual dari setiap orang yang hidup di tonga-tonga ni Portilio. Dia manami doho inanami na hinaholongan, taida majolo turpuki, tapamanat, jalat tak coba tarisihi secara sederhana. Di ayat na parjolo nak kineng naung raktajahay na adokyad do sakap ni si Paulus. Ada rencana Paulus untuk singgah kedua kali di luar Makedonia. Horowatung macai rocking, horowatung macai jonok kompak, parsauran ni ise, parsauran di si Paulus dohot ruas manang halak na adong di Makedonia. Dan itu adalah pertemuan dia untuk kedua kali. Hala di partikian na parjolo tuksonang soharibu-ribu donasida di parjupangani. Alay di hasiholi muse ro tunda pa dua halihon ise Paulus tu Makedonia. Alay amang dohot tamuinang tanpa menyebut dalam nats ini apa yang menjadi penyebabnya. Sudat maibana bongot tusi. Sudat maibana berkunjung tusi. Di kondisi nasi songoni, kemungkinan bodoh kita berkesimpulan bahwa Paulus ini kurang bijaksana sebagai seorang hamba Tuhan, sehingga dia gagal bertemu dengan umat Tuhan yang ada di Makedonia. Manang bodoh honota dang maloi mana mengatur partikianna. Dia tidak bijaksana dan dia tidak cerdas untuk memanage waktunya. Supaya apa yang menjadi faktor kendala yang memungkinkan menunda kedatangan dirinya di Makedonia itu tidak terjadi. Alanya mang dohot tamuinang meragam memungkin asumsi, meragam memungkin padapot syakita. Ya manami doho inanami na kinaholongan, songoni dohita na manguduot. Jala biasa namang dohot tamuinang ubuk tu pamikirion na si songonido sa tabi kita mangaleho padapot ta tuise. Tuak kadongatay. Apalagi ada orang mangadobi siadopan na sopalataluk diadopi dongatay. Mungkin penderitaan, mungkin kebangkrutan daripada usaha, mungkin kehancuran keluarga, mungkin tindakan anak-anak yang tidak berkenan terhadap orang tua. Murado hitamang doho tamuinang dinalaho mangalehon panipuli taringot susi. Patut doktok songoni. Ayah haso songoni. Ay mada. Daudok pitor songoni do hita mangalehon padapa. Alania mang doho tamuinang satikos na dua do rumang ni tujuan ningolut tadi Portilio. Dina dua rumang ningolui totu maralus mai di dua padohan. Ima olo manang dang. Ima saut manang dang.
Ima gagal manang berhasil. Manang mate manang na mangulo. Halay udok maja Tuhamu sa guru di ise do isude. Sa guru di depata. Nakpe berjuang kita, nakpe berusaha kita, nakpe mungkin begitu luar biasanya kita itu memakai segala kekuatan potensi yang ada pada diri kita. Tetapi yang menjadi pribadi yang menentukan iya atau tidak dalam kehidupan ini siapa? Amang doho tamuinang dak kita. Setabi dang utok-utokmu nakpe luar biasa dirazumiho. Dak pardonganommu nakpe luar biasa dirazumiho. Dang modal nadong diho nakpe luar biasa modal nadong diho. Dang inganan na strategis nakpe dirajumi roham tempat yang menjadi kakimu berpijak adalah tempat yang begitu strategis. Alayamang doho tamuinang digijang ni saluhut nai ada pribadi yang berdaulat atas diri kita masing-masing. Yaitu adalah siapa? Tuhan. No aing nagabi suku-suku dihita molotadok kita marhaporsiaon ngasongonon rumang ni pardalanan ni haporsiaot ta mangadobi sudia kana masa dinguluon ati natadok do hita mang doho tamuinang marhaporsiaot to debata alay marsakap do behita sa tabi naing mangatur debata dingulutta. Karena terkadang begini, kalau kita jujur terhadap diri kita sendiri, kita sering menyatakan kita itu begitu luar biasa mencintai Tuhan. Tapi kita tidak pernah tunduk dan patuh kepada proses pembentukan Tuhan terhadap diri kita masing-masing. Suderu kita madok, hodo Tuhakku na luar biasa Tuhan di ngulukku. Tetapi ketika Tuhan menghajar kita, ketika Tuhan mendidik kita, ketika Tuhan mengarahkan kita ke arah lebih baik, atau ketika Tuhan membentuk kita supaya kita sesuai dengan nilai yang diinginkan Tuhan dari diri kita, kita menjadi pemberontak. Kalau ni amang doho tamuinang sotung marsigat tuk kita, tu hadirion ni ganup akan adong dihita. Jangan pernah gantungkan popularitasmu kepada fasilitas yang ada pada dirimu. Buasa gabe digat tu kojol madirina tu si, ala dirazumi rohani ibana do, nama beni tulus. Molo mamora zolma dirazumi rohana hamoron nai marharoroan siak kapistaranna gabe gatuk konon ni ido dirina tu hamoron nai alai molo dirazumi rohani mana hamoraoni siak debata tuk so jadi doni marsigatuk tu dia tu hamoraon nadong di bana. Kalau seseorang memiliki jabatan yang sangat luar biasa sehingga dia menjadi pribadi yang disegani, ditakuti atau dihormati banyak orang dan dia merasakan jabatan itu adalah hanya bersumber daripada dirinya, maka dia akan menggantungkan popularitasnya kepada jabatan itu. Amang doho tamuina. Dan yang paling menyakitkan ketika jabatan itu diambil daripada dirinya, maka dia kehilangan segalanya. Amang doho tamuina guna niturpukos satikosna molo porsea dohita adong hagogoon kedaulatan yang tidak bisa diatur oleh siapapun. Demi keberlangsungan sesuatu dalam kehidupan kita, maka kita tidak akan pernah menggantungkan apa? Harga diri kita. Dakya kita marsigatung tu nilai nominal ni deposita. Molo tungadok pek ka deposito muna neng di bank. Manang tuak ka aset, adong tano, adong mobil, dohla na kana asing, adong sere nuaing di lamari muna. Kalau saudara bergantung kepada itu, ditakopanak ko noni, ditaklaus, ditakopanak ko doaha, kosam. Isi mana tabo tu amang doho tamunang, dibibeltay na sumarsigatuk tuak kay. Siapa? Ayub. Ayub itu tidak bergantung kepada siapa. Bahkan dia tidak bergantung kepada kesehatannya. Udok maja Tuhamu. Ahadun natahirim songok kalat nama kaporsial. Sehat. Alay barani doho madok Tuhan mito tok Tuhan munak pemersakit tok. Jadi terkadang di zaman ini begitu banyaknya gereja menjual mujizat itu. Yakin nggak Bapak Ibu Saudara-saudara? Sebenarnya mujizat itu hanya diperuntukkan kepada orang yang dangkal dari segi iman kepercayaan. Iban na si Dok Tuhata, molo saya di mana ada mujizat unak pa buah mang natui sida. Alanya hadui, aladang lo moro hani debata jol maon gabe mangihoti haporsion na tuak kahalongangani. Tuhan nggak mau. Dia. Jadi molo si Ayub amang doho tamu inang. Bahkan
menyangkut yang paling berharga dari manusia itu sendiri adalah apa? Kesehatan. Kesehatan itu teno marga di Portibio. Kesehatan doda. Jadi aku dak pertam molodang kipas doho dak tua hayartai. Tunggu HP keberhasilan di gelengmu. Sudah di Amerika. Kalau memang kau tidak sehat, tidak ada gunanya itu. Berapa banyak uangmu pada hari ini tersimpan di bank tertentu. Kalau kau tidak punya kesehatan prima, bagaimana kau bisa menikmati itu? Amang doho tamu inang dang marsigatung si job tuise. Tu haki pasonna. Nak pesudedo hita maparhagio di haki pason. Yang kedua amang doho tamu inang dang marsigatung si job tuise. Tu artana. Enamora do si job. Gok do dorbiana. Alay dibuat debatado siya ni mana sa luhut dorbiai pahapahanani. Tapi dia tidak menjadi pribadi yang kehilangan apa? Kehilangan muka. Di molosongon anak ni debatan kita. Ikorradero mamora. Rade pugos. Ikorradero hita mekkel. Rade tangis. Ikorradero hita tabuk. Ikorradero hita marhatsit. Ikon radero hita kodohan, ikon radero hita menikmati hidup. Jala ido amang dohot tamu inang pagati pasoring di Pardalanatta di Portibio. Jadi hamua manami doho inanami na hinaholongan sudah dangalani na direncanaho kape na mangulwon. Sudah hape dangalani na sinakapan. Ay boy do jol mamang dohot tamu inang ngay buat tiket na bornginon. Sogok pagi mana neng berangkat tu dia tu Jakarta. Alehi pas mahita sude, godang do na mengalami na si songoni, godang, mada buka pali di dia. Kang binoto mangne dia. Tapi dia tidak sampai. Presiden ke gubernur tetik ci mada. Kolan nak kok pesawati. Di dia udah buka pali. Di 2 tahun. Ada yang menduga itu? Enggak ada. Sudah do dengar rencana, sudah dalam keadaan safety, semua safety. Bahkan pesawat pun dianggap safety. Bahkan cuaca juga dianggap safety. Tapi ternyata ada kedaulatan yang memutuskan sesuatu yang tidak diingini oleh siapapun yang ada di pesawat itu. Tanga dong nama parhagioti. Aleh uruk matuhamu, adong dong nama lua. Sian nama dawi kapali. Nagutad da sada marga badjaitan rak doho anakna. Lepas marsirang do amang nai do danagi do iberiban ison do among na ison anakna ngaapi sudah marsi duluan da sida ketemu. Dan itu satu kampung saya. Itulah kedaulatan Tuhan berlangsung bagi setiap orang bahkan di dunia ini. Atau ngamang doho tamu inang dang boy torta klaim dongat na auto. Dang boy torta klaim dongat na marsala. Dang boy ta klaim dongat na somanat. Dang boy ta klaim dongat na so bersifat waspada. Dang boy do honot tadi bagas sa turpukon ay na auto matok pedi da sila benon. Ay go padot na hiyan ibana do to sektor tabornginon. Tapi gabe to sektor nasi. Berarti dang iboto mangatur tikina. Tarsongoni marupani. Alai sodung gabe manat. Sodung gabe dipakai ke situ rupani jami tahun di dalam membela diri na. Apa mana do na somalo mangatur dikina. Songonedo disibau sido. Memang jamu diturpuki. Enggak juga seperti itu. Tetap juga kita harus membekali diri. Tetap juga kita harus membekali potensi kita masing-masing. Saha mahita tuturpukon nak palilikku. Akhirnya dong mendodok ku bereng. Tabereng majo hambak kainong ayat 20 sadai. Ya, jadi di sido unokna. Di sido imana situhuna. Asata boto mangalapati. Asata boto muse madok tua kahala. Usaha mada. Alay de batado. Ola ni majo. Ola ni pahotton ni majo. Isiro na pahotton. Isiro na pahotok ko doho amata. Masa iya? Isiro na pahotok ko doho inata. Dange Lucia mata. Dakar binoto mang. Indah sida rupane. Ibana ro na pahotton.
Bohano ang situasi ni ekonomi ni ganup hita keluarga lapas keluarga. Isi do napahotton. Iba na do napahotton. Berjuang do hita, iya. Tapoday do gelekta, iya. Tatangnya ko do gelekta, iya. Tatugutugu do gelekta, iya. Alay bohape guguminang dak sa guru diho. Tetap do napahotton ise. Debata, dak si pahot. Ala na nung baru bersipaho ibu tanami. Gitu. Napahotton ise. Napahotton debata. Jay unak polay tor mura-mura madele. Molo sipata anjol pe ekonomi i. Hoy matuhan poro napahotton. Nangarong don hasing mo siya sakak mo. Hulului pe marhite hapor siap kuro pakko. Patudo may. Baberjuang mo siya disi. Os doro hakku. Lam uli bay no mongolukku. Begitu indah dan begitu nikmat. Di molo songoni do tarapun lo hita. Molo songoni dang murah-murah hita madele. Molo sudah di razumero hatta hita na mengatur ngoluor. Di si gagal kita akan menyiksa diri kita sendiri. Nah paduahon azaha musia nanget. Laus ibana do do sumahap. Sumahap berasal dari kata apa? Sahab. Sahab, sumahap bisa jadi dua kata. Nah, molo sumahap didok, dialah yang menstempel. Dialah yang memberikan lisensi. Dialah yang memberikan apa? Legalitas. Gitu. Ibana mana mangalehonaha, rekomendasi. Gitu. Jeunang diri puhamu, molo nunga di razumero hamu nasi kop sudah faktor pendukung. Dinalaho madalani sidalananon, dinalaho pasauton sakapon, sepertinya tinjau sana, tinjau sini, lihat sana, lihat sini, amati sana, amati sini, tanya yang satu, tanya yang lain, lalu kesimpulan apa? Tidak ada lagi yang kurang. Tetapi ketika Tuhan dan sumahapon, ketika Tuhan tidak kasih stempel, ketika Tuhan tidak menyediakan materai untuk itu, maka yakinilah apapun yang kau perjuangkan dalam hidup ini, sesempurna apapun engkau mempersiapkan segala sesuatu yang berhubungan dengan itu, maka semuanya kenapa? Sia-sia. Jarani amang dohot tamu unang adong marpangut sadea tu dia, tu gogona. Unang marpangut sadea tu pikiranna. Rikod do pikiranon, rikod. Dang denggani mamangula dang marpikir. Dang denggani mamangula dang adong persiapan. Sudah ko pakai do. Alay kon uduk do hita. Tuhagogon na sasadai na mangalehon keputusan paparto ka perdalanan ni ngoluta na sumahapon isi may kumaddan na sasadai ayat 27 alay de batado gujo saksi di dia dang ditodina dang ditoddim alay dok mamuse di dia ditodiku luar biasa mang dokot tamina. Jadi biarlah saksi Tuhan itu terhadap dirimu. Dengan segala sesuatu pergumulan yang sedang kau hadapi pada saat ini. Bohape rumang di keadaan di ekonomi di baga seperti kianon. Ale Tuhan, kau masih tidak milisi. Dia karena kurang siap perdalanan ni ngoluki pauli may do denggan. Ale Tuhan di botohodo kolong ni rohak kutu akagelekon. Ale songonido upah huzalo siya nakaya nakokon marado ponao. Songo siho ni manang si Pinehas. Ubayad do nauli. Alay balos niya ka nauli i. Oddo hujalo siya ni mana. Alay dok matubaga sa dirim. Alay de bata. Homa si tidami. Tarimot tu diriku. Tarapul do ho. Tarapul. Pasti. Tidak mungkin tidak terhibur. Tidak mungkin engkau down. Maka engkau akan merancang hidup yang akan lebih baik ke depan. Di molosong ini kita mang marpikir. HP na taadobi. Lo may si. Molelokot debatai kebuatan dah sudah syak tahun, ambil saja, tidak menjadi masalah. Kalau kita memang setia mengatakan ya ambil, maka dia akan memberikan 2 kali lipat dari kesiapan kita. Ketika Tuhan melakukan sebuah tindakan yang radikal terhadap diri kita masing-masing. Ready do kita? Mau dope. Kait maju Tuhan. Tokin nai maju. Dei mon, tapi harus iya.
Karena siap atau tidak siap, gak bisa kita tolak Tuhan itu dalam hidup kita. Jadi soal iya atau tidak adalah Tuhan. Dan ketika berlangsung dalam hidup kita tidak, kita harus berani mengatakan apa? Iya. Sonari barani dohamu, molo say hirana adong nama sa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulumu. Jala molo di pamanat tamu nama say hirana madodang. Iko barani dohamu madokon aha. Olo Tuhan. Kujalo. Pait manak tonggi. Kujalo. Tukap manang na jongjong. Kujalo. Sangap manang na leaaw. Kujalo. Maka engkau akan menjadi hamba yang sangat luar biasa kepada Tuhanmu itu sendiri. Nah barpu dia mang doho tamu inang ido iman dek do klopati. Ada naeng. Hommat tong nagai persoalan ini. Ido. Jego dang do dang sadar jolmai. Ro tu portidion gabeneng mangarajai. Bahkan neng mangarajai de bata. Ido. Tarsongok kami rupani. Molo di tempat tok kami itu gereja HKBP Tanjung Sari bukan untuk mangarajai. Alaido ibagasa di turpukon cahamu jot pengmusi udukna. Ada naeng mangarajai hapor syamuna hami aka pangurubi muna do di dia dilas ni rohamuna. Iben na songoni sampai 2 minggu pindah di Jamitau. Asalas do rohamuda. Enang asal ni dokon. Porsi romusi. Dangan sa lisa bita konon. Bohama asabu munakolan na iminar minat. Minimal mulak ka mondo siya non. Toy matehe. So nero ni hatan ni Tuhan nak kini. Ang gumarningo pa ni nguludo amang. So tarlaka ho belaka. Alagay bipos maroha ala ni hatan ni Tuhan ni. Bekona dong do pakorkon dada. Rohamu pertanyaan hat tuson. Minimal bisa mengupgrade kepercayaan itu. Unang do naking rose jabu madeli tu son. Mudak musik lepe. Las tukap musik. Ida ni nagi mo tapi dia pitu di jabuna. Ini ro nak te na rupani. Dak somoni. Ino. Jadi ya dang nalo mangarajai kita satu pertidion. Bahkan mungkin dang nalo mangarajai diri tak. Adong do nang jol mau dirajai dirina. Ino. Naik sudah diakut, naik sudah digolom, naik sudah direbut. Nama ngarajai diri doi. Lo mare bata nama ngarajai diri. Tapi buatlah dirimu menjadi pribadi yang merdeka, menerima segala sesuatu keputusan yang dari Tuhan, dan itulah yang terbaik. Sifat amang dohot tamu inang di Portibion Holanda badalani do kita. Ta berjuang, ta dalani, ta nunuti, ta hapadotton. Subuh do motta. Gak bisa juga. Cuman kita hanya berharap di dalam apa? Doa kita. Di dalam apa? Iman kita. Di dalam apa? Kepercayaan kita masing-masing. Di mulosong ini kita berpikir, marhaporsyaon, mardalan, saliling mangulu di hasyanganon. Maka hidup ini akan menjadi sebuah kenikmatan. Bagaimanapun situasinya dan bagaimanapun kondisinya. Atau ngamang dohot tamu inang tiop pamuma na dua na tului. Dulu nak kilingani na parjolo pahoton. Na paduahon sumahapon. Na paluhon saksi. Na papaton ni mana mangarajai. Jadi dang gabe raja hita tu portidion. Lo mah oras si raja guguk. Nama dum betibana. Alai de bataro naik kom mangarajai hita. Di sadok gulmit ni pardalanan ni ngulutang. Amin.